na yun, magpiyak. Magpiyak na, tapos may gising ka pa si Bayo. Man! Harap ka dito, baby. Dito! Uy! Uy! Minsan ni video mo na yan. Baby joke eh. Video ka daw niya. Video ka daw ni Tita Mariel. Para makita ka ni Daddy Monmon mo. Aray, naantok na yan. Monmon! Monmon! Jeng! Oh. Monmon! Bibidyo kita para makita ka ni Dada mo. Na. Tatay mo. Taymon mo. Taos mo kaya tatay. Tatay mo. Wala mo. Hindi Daddy Monmon. Hindi, Taymon. Huwag mo tatawagin daddy. Aroy, Monmon. Ayaw daw ni Daddy na Daddy. Oh. Tatay lang, tatay. Aray! Aray! Gutom yan. Na, Monmon na. Aray, nantok yan. Gutom yan na. Monmon na. Aray, gutom yan na. Alay, walang ngipin. Nakalitaw yung gilagid niya na. Ben, aray! Marami. Aray, hindi. Walang dede na. Walang dede na. Walang dede da, wala. Aray, gutom yan bebe. Oro. Mamaltok na eh. Oro, gutom daw yan Ayun na, aray, ayan na. Ayan na. Bupata natin yung takla mga guys. Aray, Monmon na. Kamukha ka ni Daddy Monmon bebe na. Ikaw wala ka noon. Aray. Oo na. Ginugutom ka na. Alay, may tundo. Patangin niya ka pintod